Մամա, Գյումիշ Հաճիքոյի պատմութիւնը պատմէ։ Պատմութիւն չէ, ես 8 տարեկանիս, որովհետեւ Պոլիսը հացի նեղութիւն կար, անկէ վերջը, այդ միջոցին հայրիկիս քուզենը եկաւ, պտոյտի համար, գործի համար չեմ գիտեր կոր, անանկ որոշեր են, ինծի հետը գիւղ պիտի տանի, Գյումիշ Հաճի գիւղ։ Ես աղէկ կ'երթաս ըսին, ինչ գիտնամ, ես ա 8 տարեկան, կ'երթամ ըսի։ Մարդը թրեն նստեցանք, 500 քիլոմետրէն 2 օրէն գնաց, այն ժամանակուան թրենները։ Ինչ որ է, գացինք, ան որ տուն մը ունէին, կինը տունը կ'աշխատէր, մարդը դուրսը կ'աշխատէր։ Օր մըն ա ուրիշ հօրաքոյր մըն ա ունէր հայրիկս, երեք, երկու հատ հօրաքոյր ունէր, միւսին տունը տարին, քիչ մըն ա հոն կեցի կենալու համար։ Ճամբայէն ըսին, որ աս տունը կը տեսնաս կոր, աս տունը քուկին հայրիկիդ տունն էր։ Ասանկ կէս մնացած է, տունը շինուեր լմնցեր է, պատուհանները չէ դրուեր, առջեւի ներկերը չէր եղած։ Գացինք, էս 8 տարեկան, 9 տարեկան, ինչ գիտնամ, որ իմին հայրիկիս իրաւունքն է ատիկա։ Խորհեցայ, խորհեցայ, բան մը նայ, բայց միշտ միտքս է, աչքիս առջեւն է այդ տունը, առջեւը ահագին պարտէզ կար, դեռ կանաչութիւնը չէին տնկած, էտեւն ա պարտէզ, տեսայ, որ մեծ աղուոր տուն մըն է։ Անանկ մնաց ան տունը, հայրիկս մէկ մըն ա չգնաց հոն, մինչեւ 18 տարեկանին հոտ մէկ ծեր կեցեր է, զինուորութեան համար ձգեց ան տեղը եւ Անգարա ըսուած երկիրը գնաց։ Իրեն տունին էտը ժամ է զբաղիլ, ժամ է իրաւունքը փնտռել, բան մըն ա չըրաւ, տունն ա ինչ եղաւ չեմ գիտեր որ։ Էս ա 10 տարեկանիս ետ եկայ, բերին, սկսայ դպրոց երթալու, հայերէնս շատ տկար էր, բայց սորվեցայ դպրոցը, շատ աղուոր սորվեցուցին ինծի, ինչ որ է, 3 տարի կարդացի, սորվեցայ հայերէնն ա, քիչ մը թուաբանութիւն, քիչ մը մարդկութիւն սորվեցանք, շատ աղուոր յարգել ուսուցչուհիները, սիրել, ամէն բան դպրոցը սորվեցայ։ Վերջն ա կարի սկսայ, կեանքիս մինչեւ վերջն ա կար ըրի, վերջն ա լմնցաւ կեանքս, վալա։ Կեանքդ չէ լմնցած։